Канаш районӗнчи Маякра тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн клуб уҫӑлчӗ. Строительсем 25 ҫул каялла ҫӗкленӗ ҫуртра ҫур ҫула яхӑн тӑрӑшнӑ. Халӗ илемлӗ те хӑтлӑ клуб ял ҫыннисене чӑннипех те савӑнтарать. Ҫӗнелнӗ культура вучахӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Клуба хута янӑранпа пӗри те тӗпрен юсаман. Кӑҫал Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин вырӑнти культура ҫурчӗ тӗллевлӗ программипе килӗшӳллӗн 1 миллион та 300 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Кивӗ ҫуртра пӗтӗмпех улӑштарнӑ: чӳречисене, алӑксене, урайне, ҫутӑпа ӑшӑ тытӑмӗсене. Сӑн ӳкерчӗксем малтан тӗксӗм тухатчӗҫ, халӗ пачах урӑхла, савӑнаҫҫӗ ял ҫыннисем. Маякра 255 ҫын пурӑнать. Чылайӑшӗ клуба хаваспах ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ уява пуҫтарӑнаҫҫӗ. Юнашар Кашкӑр ҫырми ялӗнче пурӑнакансем те маяксемпе хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн ял халӑхӗ питӗ туслӑ. Нумайӑн пурте тӑрӑшса, пуҫтарӑнса яла, ялти клуба пуҫтарӑнса ҫӳрет. Кашни уява пӗрле, пӗрле туслӑ ирттереҫҫӗ. Пурте мана ҫак клубра ӗҫлеме пулӑшаҫҫӗ, вӗсене тав сӑмахӗ калатӑп. Яланах мана пулӑшса пыраҫҫӗ. Кашни уявра сцена ҫинче ирттереҫҫӗ манпа пӗрле. Ачисем, пысӑккисем, вӗттисем пурте пӗрле. Клубра ултӑ кружок йӗркеленӗ. Виҫҫӗшӗ ачасем, виҫҫӗшӗ аслисем валли. Кунта ал ӗҫне хӑнӑхтараҫҫӗ, юрӑ-ташша та вӗрентеҫҫӗ. Маяк фольклор ушкӑнӗ уяв кунӗнче авалхи йӑласене аса илсе улах ларнине кӑтартса пачӗ. Хӑйсен тумӗсемпе, кӑсӑклӑ музыка инструменчӗсемпе пурин кӑмӑлне те ҫӗклерӗҫ. Питӗ килӗшет. Хӑҫан мӗн праҫник пулать, пӑрмак килеп. Ӗҫлемен чухне те килеп, ман икӗ вунӑшка пур та ҫавса ереп те вара Калягине пулӑшкаласа ҫӳреп кунта территоринче. Кунта площадка пур та ҫанда килеппӗр, пӑрмак килеп. Килеппӗр. Условисем лайӑх. Халь ку ҫӗнӗ клубра тин пуҫласа кӗтӗмӗр-ха, малашне тата мӗнле лайӑх пуласса кӗтеппӗр. Концертсем лартатпӑр ак сейчас. Ноябрь праҫникӗ пулать. Унта лартатпӑр. Ачасем, а? Ҫӗн ҫул, ҫӗн ҫул кайран-ха. Халь малтан пӗр. Пӗрмай килес килет. Фильм-клуб заведующи те питӗ лайӑх, ҫыннисем те питӗ лайӑх. Килетпӗр, калаҫатпӑр, хуйхӑ-суйхӑссе те пӗрле савӑнатпӑр. Ялта пурӑнакансем курав та йӗркеленӗ. Хӑйсем мӗнпе пуян пӗтӗмпех кӑтартма тӑрӑшнӑ. Кунта пылӗ те, пахча ҫимӗҫӗ те, маҫтӑрсем хатӗрленӗ илемлӗ япаласем те. Клуб малашне те маяксен чи юратнӑ вырӑнӗ пуласси куҫкӗрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.